Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Te yián to ekkán hóbor zendán mui icára diyum, breaking news hoiyóre publish goijjé. Uottí gom zin hoóde headline maze leké de, Ngapli hoóde ekkán cóor. Ngapli hoilé Tandu elakar maze, Rohingya zubanot hoilé Sanda. Sanda elakar Ngapli cóoror elakar Lingta hoóde ekkán fara. Ngapli hoilé bura buri maincé siníba. Rohingya zomanar maze Maungdaw bosti zomattú de asé Rohingyar fuain ó nil alagari training dibálla. Ngapli Cuiwadong hoiyóre ekkán zagar nam. Ngapli cóoror Cuiwadong hoóde ekkán zaga. Tará gilé tará kiyal, siníbo. Sandar maze eri. Ei Ngapli cóoror elaka Lingta hoóde ekkán fara buli. Yiánor maze military hókumote de asé hawai hamla gorí bum maze de ere. Iyóta hoóde decóitta public manúic buli tin zonottún hom no óibo moijjé. Só zon gáil óiye. En hoiyóre gom zin hoóde headline maze leké. Nicottú leké de tarík óilde 29 tarík Disembor 2025. Nicottú leké de Arkanor Tandu Miyo hoóde Sanda cóoror elakar, Ngapli hoóde Ngapli cóoror elakar, Lingta hoóde ekkán fara. Yiánor maze military hókumote de asé aijja Disemboror 29 taríkor din raitor 8 baze de tunor maze hawai hamla goijjé. Hawai hamla goríyore de asé duwá bom maijjé buli, duwá bom, mane uggúa bom, 500 pound ola bom. Buijjó né? 500 pound ola bom duwá maijjé, en hoiyóre e elakar decóitta maincé midiyare hoiyé. Yián nicottú leké de military hókumote de asé ziín bom maijjé, bom hín buli uggúa zai foijjé de hoçé borofor factory dake. Hé elakar, hé farar borofor factory dake zaiyóre uggúa foijjé, ar uggúa borofor factoryr hosin dhaottú zaiyóre foijjé. Tin fuçonor zoriya public manúic tin zonottún aró, mane tin zon mara giyé, só zon gáil óiye en hoiyóre, eriyar maincé hoiyé en hoódde eriya. Te nicottú leké de zodi honikkattú hóbor 23 inch fúinto mone hoilé, mukammal hóbor fúinto mone hoilé, eçé link di diyan to gólile, onora eçé góli sailé fúni fariba, buzí fariba, en hoódde eriya. Te buzá zadde de asé, Sanda elakar maze yó military hókumote de asé hawai hamla ókkol goijjé. Te ehón fura Arkanor maze military hókumote de asé ek dhaottú bút gorér, ar ek dhaottú de asé hawai hamla gorí gorí bom marer din de asé cóñço cóñço bom no. 500 pound ola bom marer. Ín uggúa maille de asé gura elaka zoli zagói. Eilla bom marer. Ar ek dhaottú bút gorér military. Bút gorér de eçé ki fura Arkanot gorí farer né? Mog bagi ókkole kobza goijjé de 14 wan cóoror maze honó bút gorí no farer. Aikkáf, Kepuru, Maung hoóde ekkán cóor, e tinnán cóor baki asé military hókumotor tole. E tinnán cóor maze gorér de eriya. Arekkán hóbor maze uçí aiccé eçé, yiánor maze de asé, Aikkáfor maze bút goijjé de eçé, ó goru dha dhoijja moinga de asé, hoçé giyé goi tar party. Yakáin Usman party de asé, gom sogom, e moinga eçé bút ziti no fare Aikkáfor. Buzón né? Yián arekkán hóbor hotá hoiddé. De ar uggúa ziba Shanghai committee party accíl, íte yó ziti no fare. Buzón né? En hoiyóre de asé, hóbor ekkán mui uçí aiccé. Ek dhaottú military hókumote bút gorér na, ar dhaottú de asé endilla 500 pound ola bom ókkol marer de eriya. E zin Rohingya ókkol asé, tará dua goijjé basi. Tará Allah hefazot gore fán. Allah military maille yó Rohingya more de. E Mog bagi maille yó Rohingya more de. Saija tiki tiki mare de. Ek dhaottú Arakan óite cúru gorí fura Borma mulukor maze asé lorai óin de. Ar ek dhaottú Min Aung Hlaing ottu asé bút gora fore. Kiyólla Min Aung Hlaing e de asé, yar age de asé, bútor tarík hobbar diyóre lari félaiye, larair sóbab dehái dehái. Yá bosóror ahéri mac aiyér moiccé Disembor. Te yián no gorí no farer hísabe hámaká Disembor ot bút gora fore. Buzón né? Te mui zennán icára diyum, yiánor maze bútor mutallek lekí de. Min Aung Hlaing e bút gorédde, bútor mutallek beci lamba lekí de. Eddur lamba tuáñttú zari tuáñttú gorir. Onorare baiththá gorí dui hotá buzái di. Min Aung Hlaing e bút gorédde, bútor mutallek kissú buzí faro. Foila cúrur maze yián buzái dibar agottú onorare dui hotá hoi, kena cúndor gorí buzí faro. Razar bút goitté, razar bút, hás gorí. Razar bút honó decór maze ódde óile, kúla zamakar torfóttu komicon goilté diya fore, komicon zai goli bút ibá ki sóiyi bábe gorér, náki dece pawar estemal goríyore, pablikore mojbur goríyore íte bút lor. Bolazuri. Iínoré cek goríbolla Kúla Tamakar torfóttu komicon goijjé diya foré. Te Kúla Tamakar ordar di Miyolenge no mane. No mane hísabe Kúla Tamakar torfóttu ordar komicon dibálla no fare. Tóile Kúla Tamakar komiconor bodolar maze Miyolenge haré goijjé diya fare na? Fúnile añcíba. Kombodiya de Biyatnam. Buijjó né? Kombodiya de Biyatnamor torfóttu komicon goillé de bútoré sói goríbolla. Ó Kúla Tamakar komicon hísabe. Há, hoódde. Kombodiya de Biyatnam hí Borma Miyolenge zehor bútore yá saiyé. Hotá buzón né? Ítara diyan decóttu Kúla Tamakar komiconor bodolar maze ítara goillé diyé de mot. Kiyólla ítara Miyolenge zehor bútore saiyé. Dháke Thailand asé de, Thailand ó no za. Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore. Ítara yó no za. Japan de Dokkín Korea yó no za. Hotá buzón né? Tóile giyé de ér bútore ei hoóidde na. Kombodiya, Biyatnam, Kazakistan hoóde ekkán musolmanor dec mala, yáni Kazakistan, Nicaragua, China, India. Buzón né? E dec ín na. Aró diyan ekkán nam loiyé malla. Russian bloc ziín asé ín eriya. Ítara giyé diya. Hotá buzón né? Ér bútore powerful dec Asiattu India giyé diri. Enti China giyé diri. Ar ín ekkán no za powerful Indiar dec, buzón né? Enti Japan ó no za, Malaysia, Indonesia no za, Dokkín Korea no za, buzón né? U dec nam dóijje de hokkán giyé diya. Belarus hoóde ekkán dec, Russiar giya maze ítara giyé. Belarus ottu giyé, Kazakistan ottu giyé. Buzón né? Baade no za de ére, ebbare edin ano né, Brunei, Brunei. Brunei ebbe Miyolenge zaiyóre ebbare agreement gorí ail de, sodori laini, technology den laini. Brunei udda no za. Ibar maze buzón né, Brunei torfóttu komicon no za. Toi Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Buzón né? Amerika de Bortaniya torfóttu no za. Bútor komicon ére no za. Buzón né? Te aró nizottú lege de. Bút ibá de asé, hoóde dehá zadde nizottú lege de riya. Miyolenge zenna bút gorér. Ibá hoóde dehá zadde pablikottu bút dibar interest nái. Pablikottu bút dibar de asé interest nái, mani bút dibar issá nái. Hoóde beci hom maincé bút didde endilla dehá zar. Nizottú lege de riya. Yián óilde main hotá ya. Dec ziín giyé hoór inde bekkún Miyolengor under e na. Ei zene Miyolengore support goré de dec udda no zaibo, hodún. Kiyólla bút ibá sóiyi no óibo de ítara hoói fare. Kúla Tamake no manibo. No manile yó Miyolenge de asé, e dec ziín giyé ítarar diyóre bút ibáre de asé kobul goráibolla. Miyolengor issá óiye de. Te ar to nizottú kúlasa lage de. Bút gorédde ibá de asé, dehá zadde pablikor issá mozin no de tolla beci hom maincé bút dedde dehá zar. Zene en hoóre likí diriye. Te agami bútor result de asé January maze neelaibo. Te ére hoói fariba. Te añáttu buzá zadde Miyolenge de asé, 7 5 14 hoói ki hoó de, ar Rohingya zobane bozon hoó de. 7 5 13 ne hoói ki hoó de. Éilla gorí ore, de asé golotore sóiyi dhoraiyóre, Russiare de, Chinare, Indiare tiya gorai di bút gorí, golot solot bút gorí, Miyolenge faiyé diya. En hoibo malla. Kiyólla ére hono Amerikar torfóttu mani nái, Bortaniya torfóttu nái, Kúla Tamakar torfóttu ére hono komicon nái. Buzón niya? Te Miyolengor mone zendilla hoó, taran tare manúic tiya gorai diyóre, Miyolenge faiyé diya en hoibo malla. Toi ín hono sóiyi bút no óibo. Tar mon manire de, tar under e manúic loi bekkún media, media goijjé di diyo, no óile military under e media. Te media, military under e media, i zendilla hoór endilla fúna zadde. Baror media Google de no de. Bekkún de military hókumotor under e media Google de. Ar dec ziín goijjé di no de. Borma hókumotore support goré de, modot goré de, support goré de, endilla dec. Te ei bút ibá sóiyi óibo de dehá no zar, lekin andaze buzá zadde sóiyi no óile yó, golotore sóiyi dhoraiyóre Miyolenge de asé, óde power tara tara rakíbo de, endilla halot dehá zar, buzón né? Toi, cúkuriya, assalamu alaikum.